Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas hmov thiab tshua na yom. Peb cov Hmoob uas peb txom txom nyem peb nyob pem roob es peb niaj hnub ua npau suav txog ntawm lub Pi na. Muaj xov xwm tshiab uas yog hnub no yog hnub vas thib 1 lub 8 hli xyoo 2022 na yom. Ces tau muaj ib tsab xov xwm tuaj ces nws yog ib tsab xov xwm uas zoo siab kawg nkaus rau peb teb chaws na yom, thiab txhua txhua lub teb chaws na. Ib yam li tias Suav teb, Kaus Lim teb thiab uas nim no Amelikas teb chaws ces twb yog cov teb chaws uas nim no thiab Indonesia na yom, ces twb yog cov teb chaws uas nim no muaj muaj ceem thiab muaj zog es no lawv twb los đồng thuận los yog lawv twb los muab tus nqi Pi ntawm no saib muaj nqis na, tsuas yog tshuav qee qee lub teb chaws xws li teb chaws Nplog, teb chaws Việt Nam, los mus rau cov teb chaws me na yom, ces uas peb tsis muaj cov neeg uas los mus pab cov teb chaws no, ces tam sim no muaj ib co sawv cev los yog cov uas Pi online los yog cov tuam thawj nyob hauv lub Pi no ces lawv tab tom kuaj, lawv tab tom soj ntsuam thiab yuav nrhiav kev los mus pab peb cov teb chaws me no thiab lawv yuav saib xyuas txoj kev uas ua lag luam los yog txoj kev uas yuav coj khoom coj los mus pauv Pi los yog cov tsheb los yog ib puas yam tsav na. Ces peb los mus saib tsab ntawv uas nim no lawv tham na yom, lawv teb los na. Ces peb twb pom tau cov ntawv no na yom, cov ntawv no ces yog ib co ntawv Amelikas na, ib co ntawv Askiv tiam sis uas lawv muab txhais los ua ntawv Nyab Laj na yom. Ces kuv nyob sab Nyab Laj ces kuv yuav los saib qhov ntawv Nyab Laj ntawm no coj los pub rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom nej nkag siab thiab kom nej tso siab tau. Vim hais tias peb lub tuam txhab uas Pi no mas peb tsis poob peev na yom, peb ua dawb xwb ces muaj ib txhia neeg kuj los tshum thiab los hais ntau tsav ntau yam uas hais lus tsis zoo rau ntawm peb lub Pi na yom. Coob leej ntau tus kuj hais tias Pi dag ntxiag, yus ua no ces yuav poob sij hawm thiab tseem poob sij hawm mus tham rau lwm tus thiab poob sij hawm los nias Pi thiab. Tsis tas li ntawd tom qab yus tseem poob tej yus tej thông tin los yog yus tej ntaub ntawv, yus tej qhob mus ntaub ntawv no yom. Cov Hmoob Nplog mas lawv hais tias cov qhob mus uas yus cov ntaub ntawv no na, ho yus peb Hmoob Nyab Laj no ces peb hu hais tias thông tin no yom, thông tin cá nhân los yog yus tej ntaub ntawv ntawm yus ntiag tug, tam li hais tias thẻ căn cước los yog tej ntawv tsav tsheb los yog cov nim no hộ chiếu na, ces uas lawv hais tias yuav los poob cov ntaub ntawv los yog lawv muaj neeg muab tau yus cov ntaub ntawv, yus cov qhob mus no coj mus dag noj dag haus, thaum kawg ces yus txom nyem no na. Muaj coob leej ntau tus mas lawv los haub los ntxias los yog hais tias lawv los dag ntxias li no. Lawv ntshai ib tsam yus caum mus ces tom ntej no yog hais tias lub no mus tau lawm yus muaj nyiaj lawm ces lawv muaj ib txhia neeg caum tsis cuag yus na, ces lawv muaj ib txhia los tshum, los hais lus kom yus qaug zog es yus tsis mus caum es kom lwm hnub es yus thiab lawv txom nyem ib yam no na. Ho peb cov uas muaj lub zeem muag no ces peb tsis txhob tso tseg li, peb yuav los mus siv zog rau caum seb siv zog caum tiag tiag seb caum mus tom ntej no muaj los peb ua tsaug, ho tsis muaj no los kuj tsis ua cas vim hais tias yog hais tias muab yus cov thông tin no coj mus dag noj dag haus no mas tag nrho ntiaj teb liaj tog qaum peg no, nim no lub Pi no twb los ua cov tib neeg twb los ze li uas 50 lab los yog 50 triệu los yog ze ze uas 60 triệu leej neeg nyob hauv ntiaj teb no, yog hais tias lawv muab coj mus dag nyiaj noj no ces tsis paub hais tias lawv yuav muab cov nyiaj qhov twg los kom them kom txaus cov tib neeg uas cov ntaub ntawv no na yom. Tiam sis lub Pi no no ces peb los khawb li no ces ib yam li hais tias zoo tam li lub tshuab los yog lub maiv uas los mus nchuav nyiaj no yom. Zoo tam lub maiv uas los mus nchuav nyiaj tab sis nws tsis yog nyiaj ntawv, nws yog ib co nyiaj điện tử nyob saum huab cua no ces yog ib co lưu hành uas blockchain no yom. Ib yam Nyab Laj hais ib co lưu hành blockchain ces nws siv tau rau saum xov tooj, nws rho tsis tau los tuav ntawm tes tab sis nws yog ib co uas nyiaj điện tử, yog ib co nyiaj huab cua uas nws muaj nqis heev no yom. Qhia kom nej sawv daws paub li ntawd es nej sawv daws ho los nrog kuv caum es kawm saib qhov ntawv no seb nws hais li cas no na. Thov txim kuv muaj ntsis txhawv suab thiab nej txhob xav li cas na yom. Peb los mus saib na, peb saib qhov ntawv no. Xin chân thành cảm ơn quý khách hàng đã ủng hộ chúng tôi đang thực hiện các bước chuẩn bị liên quan tại các thành phố liên quan ở Việt Nam và các nước Đông Nam Á theo kế hoạch của chúng tôi no na. Ces nej cov uas paub ntawv Nyab Laj ces nej txawm li kuv nyeem nws tsis ntxaws no los thov nej zam txim pub rau kuv thiab na yom, vim kuv tsis tau kawm ntawv na, kuv kawm ntawv qis xwb, kuv kawm ntawv tsis siab yam nej no yom. Ces kuv yuav los mus txhab txhais los mus qhia rau uas ib tsoom kwv tij neej tsa uas nej tsis paub lus thiab tsis paub ntawv, feem coob yog peb cov Hmoob nyob yaj sab tiam sis peb muaj lub zeem muag, peb muaj txoj kev npau suav na yom. Ces qhov ntawv no ces nws hais tias thov ua tsaug rau ib tsoom npaj yaig los yog ib tsoom Hmoob, ib tsoom laj mej pej xeem los yog ib tsoom neeg sawv daws uas nej los mus txhawb nqa peb sawv daws los yog peb lub tuam txhab no na yom. Ces uas nws hais tias peb tab tom nrhiav kev uas nws liên quan no yom, nws muaj ib yam li hais tias nws liên quan txog ntawm peb lub teb chaws no na. Nws tab tom nrhiav kev yuav los mus ua lag luam los yog hais tias yuav los mus siv cov nyiaj no seb yuav ua cas peb thiaj siv tau los yog yuav muab kev lag luam coj los mus hloov pauv cov nyiaj pi no nyob rau hauv txhua txhua lub teb chaws uas yog cov teb chaws me no yom, sab Asia no na. Đông Nam Á no ces lub lo lus no ces nws hais tias nyob rau sab Asia no na. Sab Asia ces nyob rau ntawm peb sab teb chaws, tsis hais lub teb chaws twg nyob rau sab uas sab hnub tuaj no na yom. Ces peb tso siab tau rau qhov hais tias lub pi no nws yog hais tias peb hais tias nws yog lub pi dag no nws yuav tsis muaj ceem tag npaum no na. Nws kuj tsis poob peev, nws tsis poob nqi li, peb tsuas yog los mus nias ib yam li peb saib YouTube, Facebook ua si xwb. Ces nws kuj yog ib txoj kev uas los mus ua si rau peb, tiam sis thaum kawg nws kuj zoo tam li cov uas thaum ub lawv los khawb Bitcoin thiab los khawb lub nyiaj Ethereum na yom. Ces peb yuav tsum nkag siab li ntawd es peb tsis txhob tso tseg thiab. Peb ho saib maj mam soj ntsuam txuas ntxiv mus yav tom ntej. Raws li nim no Suav teb thiab uas nim no teb chaws Kaus Lim no mas lawv ua muaj ceem thiab muaj zog heev. Lawv twb los mus pauv tsheb, pauv xov tooj, los mus pauv nim no tej khoom vaj khoom tsev tib si no yom. Ntxiv no mus ces kuv yuav coj nej los mus saib uas muaj ib tug kwv tij Nyab Laj nws nyob rau sab Nyab Laj teb no na, ces nws twb los ib yam li tias los kho los yog los muag xov tooj no yom. Ces nws twb dai kiag ib daim ntawv loj loj rau ntawm no hais tias Pi Network Thái Long no na, nws lub npe na, nws lub npe ces lub liab liab no na, ho lub saum no ces nws twb hais tias Pi no yom. Ces uas cài đặt phần mềm sửa chữa no yom, ho quốc lộ 1A, phố Quảng Thọ no na, thị xã Ba Đồn, Ba Đồn no na yom. Ces kuv kuj tsis paub hais tias qhov ntawm no nws nyob rau qhov twg no yom, nws tus xov maiv ces nyob ntawm no tiam sis zoo nkaus li pom tsis tshua tseeb thiab ploj sab nraud lawm ces peb kuj txhob xav li cas. Luag pom xeeb los muab luag lub qhov rooj coj los mus thiab lub tsev coj los mus ua li no ces peb ntseeg tau lawm hais tias lub Pi no nws tsis yog dag no na yom, nws yeej muaj tseeb na. Tab sis nyob ntawm tus ntseeg thiab tsis ntseeg na. Tus tij laug los yog tus kwv tij no ces nws yog ib tug neeg zoo li no na yom, nej twb pom na. Ces nws muaj cov xov tooj, nws muag cov xov tooj thiab nws kho xov tooj tib si ces nws 100 yam txav li no yom, ces nws yuav Pi na, 100 feem pua yog Pi tag nrho na, nws tsis yuav nyiaj no na. Nws lub npe yog lub no na, Nguyễn Thái Long no na yom, Pi Network no na. Nws lub mav quét los yog lub mav QR, lub mav uas peb coj Pi mus them rau nws ces peb yuav tsum thaij lub no, ces yuav them pes tsawg no ces peb them na yom. Ces nws kuj sau ib kab ntawv rau ntawm no hais tias cơ hội cho người ước mơ no na. Cơ hội cho người có ước mơ no ces nws hais tias nws ib yam li tias muaj, ib yam li tus neeg muaj kev npau suav no na yom. nws pub rau tus neeg muaj kev npau suav xwb no na. Cov neeg uas tsis muaj kev npau suav es nej niaj hnub los cem los hais tias lub Pi no nws tsis muaj tseeb, nws yog dag xwb, yus yuav los haub ntxias yus cov thoo ti no ces nej tsis ntseeg los kav liam nyob ntawm nej na. Ho cov ntseeg no los kom nej tso siab ua, siv zog kom tsis txhob tso tseg no na. Ntxiv no mus ces peb yuav los mus saib tus kwv tij Nyab Laj uas nws los noj fawm los yog noj zaub noj mov tag nrho no muaj ib puas yam tsav rau yus siab ntshaw no yom. Nqaij ntses, nqaij twm, nqaij nyuj, nqaij dab tsi los muaj tag nrho na. Ces nws yeej muaj no yom. Piv xam li tias koj xav noj mov dab tsi los nws yeej tau tag nrho, noj mov kib, noj nqaij dab tsi, muaj tag nrho nyob hauv no. Ces nws qhov chaw nyob no yom, kuv saib qhov chaw nyob rau nej na. Kuv tso los kom ze zog rau nej saib na. Qhov chaw nyob ces qhov no na yom. Nej saib na, B17 no yom, khu dab tsi, sân bay Nội Bài no na, Sóc Sơn no na, thành phố Hà Nội no na. Nws nyob rau teb chaws Nyab Laj no nyob rau nram Hà Nội no yom. Nyob rau nram lub tshav dav hlau los yog lub tshav peb hu tias tshav feb tsib los yog tias tshav dav hlau no na. Ces nws lub xov maiv los yog nws tus npawb xov tooj yog tus tom no no yom. Yog nej leej twg ho xav keb npam mus rau nws Zalo los yog hu rau nws, nej ho xav hais tias yog dag no ces nej hu tham ntsib kiag tus neeg. Thiab yog nej cov uas muaj nyiaj nej xav mus ntsib kiag seb yog dag los tiag no ces nej hu tau tus neeg no no. Nws muaj ib puas tsav yam, koj xav noj yam dab tsi los tau tag nrho no yom. Nws yuav Pi xwb no na yom, nws tsis yog hais tias yuav nyiaj no na, 100% yog Pi na. Qhia kom nej paub li ntawd. Ces kuv xav hais tias peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus cov uas muaj txoj kev npau suav muaj lub zeem muag ces nej yeej paub thiab nej yeej xav lawm hais tias yus ua li no ces yus tsis yog ua rau lwm tus no yom, yus ua rau yus xwb ces yus ntseeg ntawm yus tus kheej thiab. Lwm hnub yog hais tias yus ua tau muaj tiag raws li tus npau suav uas yus niaj hnub teem tseg no ces mus zoo li lub Bitcoin thiab lub ETH no ces ib yam li tias lub ETH no ces nim no ib lub nyiaj npib ces twb yog 50 tawm lab no yom, 50 tawm triệu na. Ho yog tias lub Bitcoin BTC ces nws ib Bitcoin ces twb yog 500 tawm triệu thiab yom, 500 tawm lab nyiaj Nyab Laj na. Ces yog tias lwm hnub peb lub Pi nws theej koo ib yam li cov coin uas ua ntej ntawd, xub xub thawj ces lub Bitcoin, lub thib ob ces yog lub ETH los yog Ethereum, lub thib peb no ces los txog peb lub Pi no yom. Ces nws kuj yog ib lub uas muaj txoj kev npau suav loj tshaj plaws thiab nws yuav los hloov peb txoj kev uas peb siv nyiaj txiag nyob ntawm peb tuav ntawm tes cov nyiaj ntawd no yom. Cov nyiaj ntawd uas peb tuav ntawm peb txhais tes ntawd ces lwm hnub peb yuav tsis tuav lawm, peb yuav tuav peb lub xov tooj es siv cov nyiaj Pi no coj los mus yuav noj yuav haus yuav tsheb yuav yam ub yam no xwb no yom. Ok, ces ua kom nej sawv daws nkag siab li ntawd, nej txhob ua siab me thiab ua siab loj loj. Nej muaj Pi los nej txhob maj muab muag ib ob 20 txheeb, 15 txheeb, 20, 40, 50 txheeb ib Pi ntawd ces ua li ntawd no ces lwm hnub yog hais tias nws mus tau thiab lub Pi no nws muaj nqis no, ib Pi raws li tus nqi uas lawv hais qhov tsawg tsawg xwb no yom, qhov tsawg tsawg uas 314 dollar xwb los peb yeej xav txog lig kawg nkaus li no yom. 314 dollar no mas ib Pi no nws kuj tsis yog tsawg thiab no yom. 100 dollar ces nws twb yog hais tias 2 triệu tawm nyiaj Nyab Laj no yom, 2 lab tawm. Ces yog 314 dollar no ces nws twb yog 7 lab tawm nyiaj Nyab Laj na, 7 lab no yog 7 triệu tawm nyiaj Nyab Laj. Ho yog tus nqi raws li uas lawv los hais tias 6,700 dollar no ces nws twb yog raug li peb nyiaj Nyab Laj yog 150 tawm triệu los yog 160 triệu los yog 160 lab nyiaj Nyab Laj. Ze li ntawd, ces hais qhia kom peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus kom peb sawv daws nkag siab thiab nej txhob ua siab kub, sawv daws ua siab txias txias. Txawm yus ua dawb xwb los yus muaj kev cia siab thiab ne yom. Peb ua yam twg ces peb yeej cia siab rau yam ntawd, yog cov tsis cia siab no los kav liam nej, nej xav hais tias nws yog dag xwb nej tsis ua no los nyob ntawm nej no yom. Ho yog cov ntseeg siab hais tias lam ua mus tau los yuav, tsis tau los tseg no los kuj tsis ua cas, sawv daws los sib caum sib pab sib ua sib noog ib tug qhia ib tug, qhia yus cov kwv tij neej tsa sawv daws los ua. Yog yus xav tias yus mab thoob tij, yus poob yus cov ntaub ntawv thiab yus Nyab Laj cia li hem yus hais tias cov no yog ib cov tiền ảo trái phép, tsis pub los mus siv nyob rau teb chaws Nyab Laj es nej tsis kam ua, nej yuav los tawm tsam no los nyob ntawm yus, yus xav ua li cas los xij li. Ces ho cov uas muaj kev ntseeg siab thiab kev npau suav no ces kav tsij caum siv zog caum seb peb caum mus txog qib twg, yog tias tau los peb ua tsaug, ua Yawm Saub Tswv Ntuj Huab Tais tsaug kom peb tau lub neej xws li luag tej, ho yog tias tsis tau los peb kuj tsis ua cas na yom. Poob thoob tij los nws tsis yog koj ib leeg, tsis yog kuv ib leeg, tag nrho ntiaj teb tib neeg no nws kuj tsis yog tsawg. Twb muaj raws li soj ntsuam nyob rau hauv lub ab pi no ces lawv twb los taim lub pi no los yog los rub lub pi no ces twb nto yuav luag ze, yuav luag ze uas nim no 100 lab leej neeg na yom. Twb yuav luag ze 100 triệu neeg lawm na, nim no twb ze, twb 40-50 lab leej neeg na, 40-50 triệu người na yom. Ces kuv hais rau nej tias txawm nws dag los nws dag yeej dag tsis tag npaum li, ho tias muaj tseeb no los peb maj mam soj ntsuam mus, peb kuj tsis tau hais tias yuav yog 100% los yog yuav tsis yog 100%. Qhov ntawm no peb soj ntsuam kom zoo, es peb ntseeg ntawm peb tus kheej thiab. Luag hem peb los nim no peb cav tsis poob dab tsi, tsis zoo li tej lub tuam txhab es peb mus poob nyiaj no yom. Cov no ces peb ua dawb xwb ces peb los mus caum xws li yus txoj kev npau suav, yus xav tias yus caum ib hnub seb puas tau ib yam li tias lub Bitcoin thiab lub ETH no ces peb los caum siv zog caum mus, tau li cas los peb yuav li ntawd na. Ua tsaug kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws txhua tus, yog hais tias nej hnov kuv cov lus no yog nej nyiam no ces ho pab like pab share rau kuv, ho yog nej tsis nyiam no los kuj tsis ua cas na. Ho yog nej tau hnov yog nej nyiam kuv cov lus no ces nej ho los pab đăng ký los yog pab like rau kuv thiab. Ok, nyob zoo nej sawv daws os.